Gue kiaki ya no. Nggak apa-apa, orang pengen videonya. Waduh. 1, 2, 3. Enggak. Udah biasa. Belum dapat pensiunan. Agak biasa mah. Sholat dong. Motor. Kaca ya. Gede-gede tuh. Agak lah, buang-buang doang. Allahu Akbar. Lu mau lu ya? Kita gitu lu mau nggak? Hah? Kita gituin ntar lu. Ya. Wani lah. Ini jauh. Oh, 2, 3. Oh, 2, 3. Oh, 2, 3. Ini mah yang nggak ada tanahnya sih. Lahir sama dia baru. Lahir no. Dia kok orangnya no. Dia orangnya bunyi hitam tuh. Thank you. ada acara. Oh, di sini lagi ada acara, Bang. Udah kuping lu. Iya. Bang, kayu gelondongan kayu cendane, itu kayu dibikin papan, ini rombong datang dari mana mau kemana? Bang, yang nawel kampung saya kudu sopan. Oh, jadi kalau lewat sini kudu sopan. Kudu sopan, Bang. Ini begini, Bang. Iya. Sebelumnya ayah mau ngucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini, Bang. Ya. Jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Maksud lu? Ayah sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, Bang, perkara terima entar dulu, yang kampung gua di sini banyak jawara, banyak ustadz yang nggak sembarangan, Bang. Bang, maka kau ini matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang rombong datang kemari, ayo pengen tahu maksud dan tujuannya. Lu pengen tahu maksud dan tujuannya? Gua pengen tahu, Bang. Emang belum dibilangin? Gua belum dibilangin, Bang. Lu dengerin baik-baik. Maksud lu? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran tuh perempuan yang di dalam nggak bakalan nih rombongan jauh-jauh datang kemari. Waduh, kemarin jauh-jauh ke kampung gua lantaran perawan. Ya, lantaran perawan. Bang, dengerin baik-baik, Bang. Bang, burung-burung terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang ke lantaran perawan, emang di kampung abang cewek kagak ada yang cakep. Lu sembarangan, Bang Bagus. Oh, sikat aja. Ya. Bang, bukannya sombong, bukan takabur. Di kampung Bang Bagus nenek-nenek pakai legging aja cakep. Oh, iya. Tuh, Bang, sekali lagi pengen tanya. Di sini abang yang perawan namanya siapa? Namanya? Iya. Namanya siapa, Bang? Namanya, Bang? Perempuan. Ani Nani Nani. Abang biar bener lah. Siapa? Ani Daningrum. Ani Daningrum. Ani Daningrum. Iya. Ada dua, Bang, ya, tukang uduk atau jaga dua. Tukang uduk kali, Bang. Bukan kali. Bapaknya siapa? Bapaknya siapa, Bang? Iya, biar kenal. Bang Bintoro katanya. Lu nanyang kongnya gua gamparin lu. Apa? Nanyang kongnya lu. Oh, lantaran perawan, Bang. Iya. Jadi pengen masuk. Pengen masuk, Bang. Sekarang begini, Bang, orang kampung saya banyak jawara, banyak ulamanya kesembarangan, Bang. Ikan ditusuk di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Perkara mah urusan gampang, kalau di sini ada syaratnya. Oh, ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Pengen masuk ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Ribet amat. Iya dong. Ini begini, Bang. Ya. Katanya Bang beli limo jangan lupa sambal kecap. Ya. Kalau emang itu yang lu mau, coba lu sebutin apa persyaratan. Oh, lu jadi pengen tahu syaratnya, Bang? Pengen tahu. Bang, udah lu dari Tangerang nggak dipin mata nyari menantu pasang kuping biar terang-terang nih ada bisa jago-jago satu persatu. Waduh, syaratnya kudu berantem. Berantem dulu. Sanggup. Enak aja. Jadi syaratnya kudu berkelahi. Kudu berantem, Bang. Jatuhin palang pintu. Iya. Ini begini, Bang. Iya. Tanda bintang di langit gue hitungin beribu satu. Maksud lu? Berapa banyak lu punya jagoan bakal dirubuhin satu persatu. Oh, jadi abang berkeras pengen masuk. Pengen masuk. Biar abang punya juragan. Ah. Bang bukan cemong main di empang ikan sempat jangan dimatiin, ngomong emang gampang, cepat kita buktiin. Lu pengen bukti? Gua pengen bukti. Mana jago lu? Mana jago gua? Nih, gua jago. Ya, timbalan si Anto. Mundur. Siapa mundur? Lu mundur. Lu. Lu. Gua mundur. Iya. Buset, badan lu kayak cengcorang nih. Iya. Oh, kau lawan toh. Enak aja. Ini gua timbalannya nih. Tuh lawan. Lu timbalannya. Iya, gua timbalannya. Mundur, Bang. Kagak, gua nggak bakal mundur. Lu berkeras. Berkeras gua. Lu dengerin nih, Bang. Pohon cemara batang lurus ketiup angin bergoyang-goyang. Iya. Yang begini dibilang jawara. Iya. Buset, badannya kurus, gua tiup juga meriang. Waduh, orang tengaring malah tiup-tiup aja, anak bongkaran. Bang, lu dengerin baik-baik. Iya, dengerin. Tangan tang gulintang awan tinggi bulan berkawan bintang. Kalau ngomong jam nantang, ntar gue sentil jag kelentang, gue masukin kurung batang, gue selipin dalam kutang. Panjang banget. Panjang amat. Kutang lagi. Mau asem. Jadi lu mau mundur? Kagak, gua mau mundur. Bang, pok ame-ame. Belarang gua mau. Pok pirami. Buset, tidak nggak tenang. Nggak jadi nikah ini mah kalah jago lu. Mundur. Pulang lu dah. Lu kalah lu. Jago juga dia. Aduh, bikin malu aja. Kalah jago lu. Pegangan. Pegangin. Oh, ini timbalan lagi. Lah gua masih ada. Bisa badan juga kayak cincin orang itu. Itu mata lu ngapa ngintipin orang mulu ya? Iya. Kalau ngintipin orang ini mah. Katanya beletetan. Pakai dibahas. Kata gua mau ke kamar mandi ngintipin orang tahu-taunya. Emangnya diintipin kali. Mundur. Lu nyuruh gua mundur. Lu jagonya. Gua jagonya. Eh, jangan jalan-jalan ke pasar Rebo. Jangan lupa beli kado. Hmm. Yang begini bilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Gua saya terangan kebo lo. Bang, sekarang masih lama-lama. Kita Kenapa? buktiin siapa yang jatuh, Bang. Ayo. Wah. Berapa aja tuh? Ngapain lu? Ngantuk. Nyawer. Kagak, Berantem dulu baru nyawer. Kuning berdarah dulu. Tenang aja di sini, rokok-rokok aja mau ngebeli. Orang mau dibagi. Ada yang beli. Sampai sore yang ngerokok. Buset. Kata gua ada yang bagi. Mana udah bagus. Udah. Gua. Keplak-keplak aja. Ayo. Kali ini gua. Awas. Gua dah. Jangan diam aja lu. Lawan, lawan. Jangan ketawaran sama berantem. Lu mau lawan gua? Lawan. Wah. Tuh. Eh, katanya mau nyawer kan. Mau dia. Buset, anak gua DP. Ngambil duit. Semangat banget. Woi. Waduh. Ayo. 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 Kenceng kan pelan. Oh, ayo dibilang jantan kayak ini. Jangan jangan anak gua DP nyawer. Oh. Ngomong dia. Ah. Anak gua. Ini anak lu. Anak gua. Ini bapaknya timbalannya. Oh, bapaknya. Gua nggak senang anak gua dia ganti-ganti. Bang, baju hitam, celana hitam, naruh kopi dalam teko. Ya. Jauh-jauh kita diundang suruh berantem, kita cari saweran buat beli rokok. Oh, nyari saweran buat beli rokok. Bapak aja tuh udah ke warung Madura. Oh, tadi beli rokok. Beli bonek kali puyeng begadang. Apa lu? Hah? Gua kemana? Ya. Oh, bensinnya baru jalan. Hari ini kita berantem. Oh, kering aja Bang, jangan tabuin. Ayo. Buat, buat. Wow, ayo, buat. Tuh. Tuh, Bang jago lu ketabokin. Tuh. Satu lagi. Apaan bocah? Bego. Iya, enak aja lo tuh. Apa bu? Sepi amat ini. Buat. Set, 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 buat. Apa lo? Ayo. Cari yang kering. Ah, ribet amat ya anak. Dah. Le, Apaan? bosak dah. Bisa tolol. Jangan malu-maluin gua lah. Gua kayak dia. Lu kan pimpinan gua. Gua kayak dia. Bukan dia. Iya. Nih begini caranya, Le. Mana? Nih. Tuh, tuh, tuh. Dari siapa itu? Udah lu diam aja. Dari golongan gua tuh. Dari gua. Dulu. Gua dulu. Apaan? Ini dari juragan gua goceng. Iya. Goceng. Bang Laris. Bang Laris. Bang Laris. Nih, begini. Iya. Ribet ini tuh dibuka. Tuh. Nih, selesai. Set. Terus. Tuh, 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 tuh. Taruh dulu, gua siram dulu. Gua tuh yang biru-biru. Taruh dulu. Nih, selesai. Iya. Nah, Nyangkut kan lu? nah, serosot, Oh. terus buka. Terus. Tarik kemari. Oke. Doli, doli. Nih, dari juragan kita. Berapa? Bang Raris. 50.000. Buaya Tanjung Kimpul. Iya. Tenaganya habis. Iya. Duitnya kumpul. Yo, jadi mana? Tadi Ayo, sini lo. itu juragan lu. Buaya. Juragan lu gocap. Wah, baru yang biruan. Wah, tadi lagi yang merah. Oh, dicepean. Men. Men, ya. Ini terusin lagi nih. Jangan deh. Ayo terus. Juragan kita lagi nukerin. Juragan dia baru gocap. Juragan kita lagi nukerin duit. Goceng. Goceng. Juragan luntur duitnya. Wah, sembarangan. Agak berubah. Aja. Jauh-jauh dia Cengkareng nggak mungkin dia ngasih gua goceng. Apa? Gue yakin gua nggak percaya sama orang Cengkareng. Kasih. Kemarin gua pulang dikasih. Oh, pulang dikasih. Duit. Pulang. Iya, dikasih duit. Gua pulang dikasih. Dia pulang dikasih pengen tahu lo. Dikasih lu nginap. Oh, juragan gua tuh banyak. Oh, iya. Tuh, nggak luntur. Juragan lu mana? Ini juragan gua 200. Lah iya itu. Ini nyata. Oh. Oh. Tambah lagi sebelah. Wah, tenang tuh. Tuh. Ini jauh hati ini kita. Ngawur juragan kok mah. Oh iya itu. Biarin dangdut Pak jangan sawer. Daerah bongkaran mah jangan tanggung-tanggung soal nyawer mah. Woi. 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 Kencang amat anak. Woi. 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 Ini udah nggak kenapa nih di sini. Jangan mau berantem lo. Jangan main doang. Berantem. Oh, berantem. Iya. Wah, tenang pimpinan. Jangan duit doang lo. Lagi masih ada si Bonen mah. Sama si Bonen. Oh, si Bonen. Lalu malam bawa sampai nenek. Wah, iya. Mau berondeng ya? Iya. Kok kan lu kenal? Kemarin gua lewat papasan. Siapa lu punya nama? Nah, si Bonen tadi dari Sebatan. Sebatan. Lu kena gua. Si Bonen. Si Bonen artinya apa si Si Bonen. Iya. Wah, kalau malam bapaknya. Ambilannya main syamar. Oh, YouTube. Enggak. No, di lab no YouTube kita. Wah, iya. Channel siapa itu? Ali Beo. Nah. Ali Beo. Yes. Pimpinan Sanggar Sepuca. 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 Lu ganti ya. Iya. Nangkep ngamat. Bola ini. Waduh. Yo. Pasukan lebih baik mundur. Kenapa? Mundur. Siapa mundur? Dewek. Dewek. Iya. Orang mana dewek? Dewek lu. Di Jakarta. Di Jakarta. Itu dia mana? Mundur, mundur. Wah ya. Eh, juragan gua mau duduk di persalinan. Oh, persalinan. Oh, Itu ke orang-orang. Persalinan. Pelaminan. Hah? Pelaminan. Pelaminan. Duduk di pelaminan. Iya. Gua acak. Di pelaminan dicaca. Wah iya. Gua duduk di bangku. Bangku gua tenggar-tenggarin. Tenggarin apa Itu, gitu. Apa? Iya, tenggarin. Gua duduk di karpet. Wah, gua gulung. Karpetnya dulu. Wah iya. Gua masukin ke kamar. Gua ikut. Udah tua juga dah. Udah lama. Aja mau ngapain lu? Mundur, Bang. Wah, tetap gua pertahanan. Gak mau mundur juga. Wah, jelas. Wah, dah. Main lagi di rumah. Masukin ke kamar. Gua ikut. Udah tua juga dah. Udah lama. Aja mau ngapain lu? Mundur, Bang. Wah, tetap gua pertahanan. Gak mau mundur juga. Wah, jelas. Wah, dah. Main lagi di rumah. Ngapain? Matiin. Matiin kunci. Wah, wah, wah. Ini belum ada sampai lagi nih. Eh, kata bapak katanya golok lu cabut. Oh, golok cabut. Ada gocap-gocap mah tenang. Kata dia. Iya. Kata gua. Iya. Ah, kata Iya. dia. Golok pencabut ini. Gua cabut. Gue kalau 200 mah kecabut ini. Sebab yang namanya menggelaknya ada asuransinya. Oh. Surati. Ya, Ntar dulu, gua mau nanya sama Bang Bagus. gua tanya. Bang Bagus rombongan ada yang sanggup nggak ngeliat darah? Nggak ada yang sanggup. Ibu nggak sanggup. Sama saya juga nggak sanggup. Sama. Nah, Berantem. Ini main nggak ada BPJS ya ini. Mati BPJS gua. Ayo. Kemarin BPJS Kocok. panjang nggak bisa. Ayo lu. Ayo. Kok, dumbrang emang gua topeng monyet. Tahu. Ganti lagunya Ariel Noah bisa nggak lu? Noah. Emang Ben, baca. Juragan lu belum? Bapak goceng. Juragan gua mulu. Yang penting masuk ring. Juragan gua biar lambat juga 200 tadi kenyataan merah-merah gua. Gua sakit 200 lagi. Lu hitungin 200 sampai kagak. Ntar ada lagi nih juragan gua nih. Nah, duit. Au. Ayo. Wah, kalau gua ada nyawer mau gomet terus. Iya. Gua muter terus. Bang Mobil gua datangkan. Pokoknya saweran kalau belum dapat 2 juta jangan berhenti lu. Biar yang nikah besok-besok lah. Iya, ambil nungguin. Dah, duit mah urusan gua. Oh iya. Ini lo apaan? Gua yang main golok, lu yang megang duit. Maksudnya? Sejadah. Beneran. Kenapa? Sakit. Mau temen mah tuh, nabuk mah begini, nabuk mah. Terus? Tuh, lu Iya. mau temen. Balas itu namanya. Gua ditangkap lu di mana? Lu nggak ngomong sama gua. Pegang ini. Pak Cok. Kocap lagi di tuan rumah gua nih. Duit. Hah? Duit. Agak pajar. Ayo, ayo kagak. Lu belum makan apa? Lagi nunggu. Iya. Biar cepet lah. Duit, duit, duit. Salah duit. Bakal hilang lu. Lu mau nombokin. Tuh. Lagi tuh. Lah kan berubah. Luntur Ki. Ngabisin berarti. Udah pada bengek. Makanya gua darah dikit doang. Tenang aja, ntar habis ini yang merah-merah keluar. Tuh. Oh. Ayo. Ayo lo. Juragan gua lu. Nang, gua ya TF mainannya. Ayo transfer. Kalau belum 2 juta jangan berhenti. Gua kalau begitu tahu begini mah gua pisahin saweran. Saweran. Yang mana juragan lu baik, yang mana juragan gua. Main main bacok. Banyak juragan kita sih. Ayo. Udah. Gua nggak goblok amat. Dan gua lagi sehat aja. Juragan lu udah jatuh. Masih ada, masih ada. Masih ada. Ayo, ayo terus kalau menyala. Hobi nama saweran. Maunya biduan kan jangan-jangan. Bagaimana, Bang? Waduh. Lu belum jatuh. Oh, dia belum jatuh. Belum jatuh. Oh, belum. Buset, masa gua dijatuhin gua pimpinan. Listrik gua pimpin apa lo? Loh, enggak. Tarik, kawan. Ini mah benar-benar ini. Apa lo? Lu masih Tadi dia cuma ngap-ngapan doang. Apa lu kakak? Gua kagak senang kalau belum jatuh. Oh, jadi gua belum jatuh. Iya, hari ini mah di Cengkareng mah apapun gua lakuin. Iya. Sep. Oh, slow motion. Tuh. Oh iya itu. Muka lo. Tuh. Tangan lu. Udah, aduh, tangan. Bacok di tangan. Mana banyak banget. Anjir, Semua lagi. Mana yang diambil golongan gua? Makanya kalau berantem yang tajam-tajam taruh. Golok udah. Jam tangan. Udah. Batu cincin. Udah. Ini tajam. Gigi. Jadi bagaimana bang? Waduh, luar biasa bang. Sekarang tangga, bos orang tangga dibikin kayak menari. Ayah bangga, ibu bangga, mantu yang begini saya cari. Oh, jadi rombongan besan udah boleh masuk. Udah boleh masuk bang. Boleh pantun nggak? Bang pisang batu, pisang lempenen, gado-gado si kacang tanah. Wanita satu banyak yang kemengen kalau udah jodoh nggak bakalan kemana. Oh, pantun. Punya. Apa pantun? Buat laki. Boleh coba. Oh, iya. Bang, ini hari Senin. Besoknya hari Selasa. Nih, gini hari jadi pengantin. Ntar malam pengantin berpuasa. Itu ngamplop. Amplop, katanya amplop. Jadi udah boleh masuk. Udah boleh masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari Bapak Satyo dan juga Ibu Eni Nuraini yang mengantarkan putra tercinta yang bernama Ananda Bagus Dwi Alfianto. Sebelum sama-sama kita menyaksikan prosesi akad nikah kedua calon mempelai, marilah sama-sama kita saksikan terlebih dahulu pengalungan bunga atas tanda kasih dan sayang yang insya Allah akan dilakukan oleh ibunda dari calon mempelai wanita, yaitu Ibu Juria kepada Ananda Bagus Dwi Alfianto. Kepadanya kami silahkan. Op, ya bapak ini lakinya aja, pengantin laki. Ya. Op, tahan op, iya. Ya, kalungin terus. Ya, tunduk. Ya, lagi, tunduk lagi. Ya, ya terus. Ya, terapin. Ya, salim. Iya, tahan, tahan. Ya, ke bapak, bapak maju bapak. Ya, salim bapak. Iya. Ya, ibu maju. Besan sama besan salaman. Ya, op, siap. Iya. Dipersilakan untuk kedua calon besan untuk saling berjabat tangan sebagai pembuka tali silaturahmi. Boleh dijabat tangannya. Ibu boleh pelukan cipika-cipika. Terima kasih. Bapak Ibu dari Kanida boleh menghadap lagi. Boleh digandeng. Begini ini. Baik, dipersilakan kepada Ananda Bagus Dwi Alfianto untuk berjalan perlahan dan memasuki ruangan akad yang telah tersedia. Dipersilakan keluarga besar dan juga rombongan untuk memasuki ruangan yang telah tersedia. Baik, untuk musiknya boleh di play, Bapak. Nomor 1, musik play nomor 1. Kalau ini jaksa ya? Hah? Kayak Reni ya? Aduh. Itu. Ananda Bagus Dwi Alfianto berjalan perlahan memasuki ruangan akad yang telah tersedia dengan digandeng kedua orang tua dari Ananda Anida, diikuti keluarga besar dan juga rombongan. Untuk seserahan dan juga hantaran dipersilakan untuk ditempatkan di panggung pelaminan. Sekali lagi kepada Bapak dan Ibu sekalian, kanan, ya. Untuk seserahan dipersilakan ya, untuk ya. Ditempatkan di panggung pelaminan. Ya. Oh, mana? Oh ya, kanannya kanan. Ya, Bapak udah sana Pak. Ya. Bapak sana. Sekali lagi.